La barriga tossida resin sofre problema respiratorio y ha posto Saudi datina manufahi. Parteira Zizunya Pereira e Aposto Saúde da Tina relata total labaric atus ida resen ne, composto husi mane limanulo resentolo, no feto limanulo resenhito, hoidadi tinan hat mai krai. Pessoal Saúde ne explica, labaric barak sofre problema respiratório, tamba mudança climática. Hareba realidade ne vema que acontece ya a minha aldeia, iha ne mora sira ne bema paciente sira ne bema barak liu mai consulte hene ne mora ispas liu iha ne maka labar sira ne bema khotinan ida totinan hat. Parteira ne afirma ai moro ki aposto saúde da tina suficiente hori atende pacientes. Iha maioria iha ne mane iha lima nulo resentolu no feto iha hat nulo resenhitu. Sem Itália, né? Sem Raúzi, fulan janeiro, to junho. Tamba iha ne ami mos iha emoruk suficiente ato atende mora si jane. Entretanto, posto saúde da Tina, iha doutora nain ida, enfermeiro rua, parteira ida, no técnico aliado nain ida. Husi Manufahi, Reni Silva, ba RTT Ali. Atu retan informação factuais no atuais, queta haluha, inscreva iha canal RTT Ali, hanehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social siraseluk.